Da sinn nach aner Leit hei, ech gesinn elo hei, dee verstoppt sech ëmmer esou, dat ass och e Sponsor vun eis, de Laurent, den Oligesch Laurent hei, deen eis ëmmer d'Panneauen iwwer d'ganzt Joer mécht. Seng Konstruktiounen, kann een soen, déi sinn derwäert, dat ass Qualitéit. An hien, och hien huet eis hei gehollef. dat eng oder déi aner Accès zum zum Raum esou gestallt ginn, dat een net trellt, wann een eran an eraus geet, an dat och vläicht gutt ausgesinn. Merci Laurent. Da gëtt et eng aner, en anere Sponsor, dat ass Eurothermie. De Papp ass hei, den Dan huet sech entschëllegt fir haut, Fortis Dan. Déi huet am Fong de ganze Sanitär gestallt, komplett, Plättecher, Toiletten, d'Heizung, alles gratis zur Verfügung gestallt. Dat ass och, ech mengen, derwäert fir en Applaus ze kréien. Da wëll ech awer och am Numm vun dem Veräin allen Sponsoren an deenen, déi hei och matgehollef hunn, datt mer dat eent oder dat anert konnten hei kafen, aus een, wou mer d'Frigoen hier hunn, Och egal wéini se geruff do waren se do. Dann Widry, Stemper, allen zwee, esou gutt wéi den Hugi, esou gutt wéi den Nenno hunn hei an der Fola gespillt, hunn eis och schéi Fënsteren zur Verfügung gestallt an och dat, ech mengen, ass derwäert fir Merci ze soen. An engem aneren Sponsor. Dat ass deen, deen de Kaffi mécht, oder besser, mir maachen en zwar, mee et ass säin, deen eis dann op 3 Plazen Terrassen zur Verfügung stellt, d'Kaffismaschinn zur Verfügung stellt an e groussen Deel vum Kaffi och nach dem Veräin villäicht gëtt. Dofir e grousse Merci un Delta, dat ass och e Geste, deen een net oft gesäit. Bon, ech gesinn, datt nach vill aner Sponsoren heibanne sëtzen, déi eis iwwer den ganzt Joer ënnerstëtzen, sief et den Asbl, sief et Déi kleng Betriber och, déi ganz vill d'Jugend ënnerstëtzen. Ech gesinn d'Isaura hei mat sengem Gemo, ech gesinn de Carlos hei vu Cartilum. Also all Sponsor ass hei an ech fannen dat eng gutt Saach. Dat ass jo dat, wat mer wollten hunn, datt mer d'Leit alleguer zesummefannen an dann heibanne kënne feieren. Lo kommen ech awer op dat hi wéi et dann hikomm ass, wéi mer dann hei op deen, firwat mer dat hei hei stoen hunn. Bon, ech mengen, Do muss ech dann der Gemeng e grousse Merci soen, datt mer den Terrain autorisiert, also soss och d'Autorisatioun kréie fir herno d'Europa League oder d'Champions League kënnen drop ze spillen, den éischten Tour op jidde Fall, den zweeten Tour och. Ech mengen d'Aarbechten, déi gesi ganz gutt aus. Ech hoffen, datt mer mat Zäite fäerdeg ginn, well mir hunn nach just 14 Deeg bis maximal 3 Wochen Zäit bis alles soll fäerdeg sinn. Mee d'Obligatioun ass och e VIP-Raum ze hunn, an de VIP-Raum, deen hu mir dann an eiser eegener Regie geschafft, dat ass dat wat hei steet. Mir hunn awer d'Autorisatioun vun der Gemeng kritt, fir hei dierfen ze schaffen, an och dem CA Fola och hei e klenge Merci, dat se eis e bëssen ënnerstëtzt hunn, souzesoen an hirer Aart a Weis, wéi een e Veräin ënnerstëtzt. Dat heescht, si ware mat d'accord, datt mer hei dierfe bauen. Dofir kréien se och de Sall. De Sall ass herno och ze lounen fir kleng Eventer, awer haaptsächlech fir déi, déi hei elo am Veräin sinn, net datt mer hei Partyen hunn, sonnergläichen, dat ass net esou geduet. An awer, de Sall soll der Famill Fola dingen. An ech mengen, en huet praktesch alles, wat ee brauch. De Mikro, deen héiert Der jo, et ass zwar eng Stëmm, déi déi hannendru sëtzt, mee et ass awer de Mikro, dee fonctionnéiert. Mir hunn der esouguer 6 Stéck, déi kéinte méiglech sinn, kéinte mer zu 6 schwätzen. En DJ ka sech heihinner setzen, fir Musek ze maachen. Mir hunn eng kleng Kichen, mir hunn e Comptoir, mir hu praktesch alles. Zwee Fernseh, Internetuschloss, alles ass do, wat d'Liewe brauch. An ech géif mengen, géif elo d'Wuert ginn un deenen, déi eis d'Autorisatioun ginn hunn, fir hei ze bauen, an Heng fir déi Aarbechten hei uewen e richteg grousse Merci. Gilbert, där och e grousse Merci. Eigentlech hues de mer heiansdo d'Nerve platt getrëppelt, he? Mee dat ass eigentlech och d'Aufgab vun engem Leader an engem Veräin, fir alles méiglech ze maachen oder dat Onméiglecht méiglech ze maachen. Mir hunn hei. 3 Projete gehat, ier mer deen hei konnte realiséieren. Mer hunn deen hei am grousse Konsens realiséiert mat de, mat der Liichtathletik, mat den urbanisteschen a waasserschutztechneschen Oplagen, déi awer hei leien, déi net ëmmer evident sinn, an eigentlech och fir e Veräin ze ënnerstëtzen, deen en Traditionsveräin ass an eiser Gemeng an dee bereet war selwer, selwer esou vill Geld dran z'investéieren. Dee Patrimoine, deen hei steet, ass jo fir d'éischt dem Veräin säin, mee et ass awer och eng Plus-value fir déi sportlech Infrastruktur, déi hei uewen den Escher Stade Emile Mayrisch, de Gaalgebierg duerstellt, oder de Folas Terrain, wéi et ëmmer am Volleksmond gesot gëtt. An dofir Iech an all déi, déi sech do engagéiert hunn, fir dat iwwerhaapt méiglech ze maachen, iwwer déi Joren an déi Weeër getrëppelt sinn, e groussen, groussen, grousse Merci och vun eis aus. Mir hunn déi rar Chance, als Stad Esch 3 Veräiner ze hunn, déi elo ab nächster Saison an der BGL Ligue spillen. Mer hunn déi grouss Chance, bal ëmmer een dobäi ze hunn, deen europäesch spillt. An dofir hu mer eis och net huele gelooss, fir dësen Terrain och UEFA-konform ze maachen, fir deen Niveau, wou mer eis einfach kënne leeschten als klengt Land, well iwwert e gewëssen Niveau eraus, Do geet et net méi, do fänke mer souguer um nationale Plang un e Problem ze kréien. An ech sinn zouversiichtlech, datt déi Aarbechte fäerdeg sinn, wann d'UEFA-Auslousung fäerdeg ass. A wann et net ass, dann ass et eng vun der Fola seng Schold. Nee, dat ass awer elo blague à part. Also ech mengen, d'Aarbechte ginn super viru. Mer hunn déi Gradinen dohanne fäerdeg, mer hunn d'Luuchte fäerdeg. Mer sinn do uewen am Gaang um Trainingsterrain ze schaffen. Also der hutt elo all Infrastrukturen déi der braucht. Et gëtt elo keen Argument méi fir d'nächst Woch d'Coupe net ze gewannen. Et gëtt keen Argument méi fir d'nächst Joer net erëm eng Kéier Diddeleng ze klappen. Et gëtt eigentlech keen Argument méi fir och erëm en Tour virun ze kommen. A wann de VIP-Raum hei dat Sahnehäubche war, wat gefeelt huet, eh ben, dat hutt Der och elo. Et läit elo un Iech, fir eis déi sportlech Erfolleger ze bréngen. Mir si frou, dass mer dat do konnte realiséieren, dass mer Iech konnten hëllefen, dat do ze maachen. An dofir nach eng Kéier e grousse, grousse Merci fir dat Engagement vun all deene Benevollen, déi hei geschafft hunn. E grousse, grousse Merci un dat Engagement vun all deene Sponsoren, déi hei hannendru stinn. An elo Läit den Ball bei Äech? Mir hunn emol eist provisoresch gemaach. Den Trainer soll elo säint bréngen. De Veräin muss elo, d'Spiller mussen hiert bréngen an ech sinn iwwerzeegt, d'Zil ass elo d'Coupe nächste Sonnden an dono d'Qualifikatioun am nächsten Tour an der Europa League. Merci a fuere sech gutt. Ech mengen, wat ech awer nach muss soen, fir datt mech iwwerhaapt héiert, do soen ech dann dem Här oder der Firma Scratcha Bescheed, ech hunn déi elo am leschte Moment gesinn, hat ech vergiess ze soen. An dann mengen ech awer, do kann ee roueg opstoen, fir ze klappen. Dat ass e Frënd, dem Gennari Jean-Paul, deen am Fong hei gestëft huet, d'Dëscher an d'Still, wéi der do drop sëtzt, aus eegener Täsch. Sou, ech mengen, elo kënnt déi eigentlech souzesoe Pressekonferenz. Mir hunn elo mol hei de Raum hei ageweit. De Paschtouer hate mer vergiess. Sou, mir ginn de Ball weider. Also, virun dass mer zu der eigentlecher Pressekonferenz kommen, wollt ech awer och d'Aarbecht ënnersträichen, wou de Gilbert geleescht huet, fir dat doen ze realiséieren. Déi wou et net wëssen, de Gilbert war all Dag, mengen ech, zwee, dräimol hei uewen. Hien huet d'Regie heivunner gemaach. Dofir och e ganz groussen Applaus un de Gilbert.